Аиҳабыра реилатәараҿы изхәаԥшуаз азҵаарақәа 10 шракәызгьы, дара ирыҵаркуаз маҷмызт. Убри азоуп аԥыза-министр Беслан Барцыц аилатәара аартуа аминистрцәа аусуратә гәалаҟазаара ашҟа ииасырц зрабжьеигаз. Иахьатәи ҳамш хәаԥштә азҵаарақәа шәаԥхьа ишьҭоуп, аԥсахра мамзар аиҭакрақәа аӡәыр ажәалагала шәымазар иахышәҳәаа, акәымзар ишьақәҳарӷәӷәап иахьа ҳҿаԥхьа ишьҭоу амш хәаԥштә. 10 зҵаарак ықәгылоуп, арҭ азҵаарақәа зегьы аус рыдулон. Аиҳабыра реилатәараҿы иалацәажәан ишьақәдырӷәӷәеит ахә змоу аихеи ахаҳәқәеи аус рыдуларазы аршаҳаҭгара рыҭара аԥҟара ҿыц. Иара иалнакаауеит ари аусхк знапы алаку уснагӡатәқәа рҿаԥхьа ишьҭоу. Аҭаҭын аалыҵқәеи ауарашеи арыжәџьбарақәеи рыҭира азин азы аршаҳаҭга рыҭара аԥҟара ҿыц иалацәажәан ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит аминистрцәа. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы иақәшаҳаҭхеит ахатәы ветеринартә усбарҭа аусура азин аҭара. Уи аусзуҩцәа напынҵас ирымоуп аԥстәқәа рыхәышәтәра еиԥш излархәышәтәуа ахәшәқәа рыҟаҵарагьы. Амҳәырқәа рыҟаҵаразы аршаҳаҭга аиуразы аиҳабыра реилазаара уаанӡатәи ақәҵара аԥсахрақәа аларгалеит. Ишьақәдырӷәӷәеит афымцанхамҩа ахылаԥшразы аԥҟара. Иара убасгьы афымцанхамҩа азы аиҳабыратә комиссиа ашьҭарнахыс аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба напхгара шазиуа ала ақәҵара рыдыркылеит. Очамчыра араион ахада Аԥсны Ахада ишҟа ииҩыз ашәҟәы анаҩс, Рауль Ҳаџьымба аиҳабыра реилазаарахь инаишьҭит Очамчыратәи амшын баӷәаза ахатә мал ахәҭак араион ахадара рбаланс ашҟа аиагаразы. Уахь иаҵанакуеит анхарҭа ҩнқәеи егьырҭ ахыбрақәеи. Аминистрцәа ари ажәалагала иақәшаҳаҭхеит. Убри аан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа изгәеиҭеит, Аԥснытәи аихамҩа усбарҭа иатәу анхарҭа ҩнқәагьы ақалақь ахадара рнапаҵаҟахь аиагара ахәҭоуп ҳәа ишиԥхьаӡо. Избанзар, анаплакы иалшом агәам ақәгара, анхарҭа ҩнқәа акы рыгхар рыҟаҵара. Аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, ас еиԥш иҟоу азҵаарақәа рыӡбара аамҭа шааиз. Аусбарҭа абжьаратәи интересқәа ракәымкәа, ауаа ринтересқәа роуп ҳзызхәыцша, иҳәеит Беслан Барцыц. Анапынҵагьы ҟаиҵеит арҭ азҵаарақәа рҭыԥ рықәҵаразы аусуҩтә комиссиа ԥҵазарц аиҳабыра реилазаараҿы. Аминистрцәа реилатәараҿы убасгьы азин ҟаҵан Очамчыра араион Мыркәыла ақыҭан ӡырԥхала ирааӡо ауҭраҭыхцра аргылара. Аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иҳәеит, иара аҟаҵаразы аинвесторцәа 2 миллионк евро инареиҳаны ишнырхуа. Аусурҭа роуеит 50-ҩык. Шықәсык абиуџьет ашәахтә аҳасабала иахыԥхьаӡалахоит 2 миллион мааҭ инарыцны. Аиҳабыра ари аус ибзиоуп ҳәа ахҳәааны ақәҵара рыдыркылеит. Аминистрцәа реилазаара аилатәараҿы Аҟәа араион аҟны аӡыржәтә ацхразы анаплак маҷ аусура алагара азин ҟарҵеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.